Je suis un enfant du Sahel et contrairement à tous ces fonctionnaires idéalistes de l'Afrique et non avisés du cancer du colonialisme, je sais que la démocratie africaine est juste un appel d'offres pour tous les moutons démocrates qui aiment vivre dangereusement et qui n'hésitent pas à faire un tour aux Nations Unies ou à Paris pour la diversité et le tourisme. Même si ces moutons n'hésitent pas à envoyer la police dans un labyrinthe d'injustice sociale pour dompter les peuples. Même s'ils n'hésitent pas à violer la Constitution pour intimider et pour border les caprices français et européens. Même s'ils n'hésitent pas à offrir un droit de veto à un pays dit des droits de l'homme ou à offrir un permis de séjour à un pays dit de la liberté dans la capitale comme dans tous les recoins de ma patrie au nom de la coopération et de la démocratie. Après tout, que savent ces loups originaires de l'Occident du fardeau de l'esclavage qu'a vécu l'Afrique? Que savent-ils du prix qu'elle a payé? Que savent-ils du prix payé pour les modes de vie français et européens? Que savent-ils du lourd fardeau du néocolonialisme? Que savent-ils du pays des hommes intègres et de la révolution du capitaine Thomas Sankara? Que savent-ils du Zaïre et du Patrice Lumumba? Que savent-ils du Niger et du général Ibrahim Bayoum Nassara? Que savent-ils du Mali et du père fondateur de la Fédération du Mali? Que savent-ils du Bénin et de l'emblème du royaume perdu d'Abomey? Que savent-ils du Ghana et du Kwame Nkrumah ou de Jerry Rawlings? Que savent-ils de la Libye et des ruines laissées par les adeptes de l'OTAN? Que savent-ils du Rwanda et des vestiges du génocide? Que savent-ils de l'Afrique et de la politique du mouton merdeux de la maison? Que savent-ils de l'Afrique et du prix payé par ses enfants? Que savent-ils du carnage de ces moutons démocrates et résignés qui n'hésitent jamais à parler de la pluie et du beau temps sous les projecteurs de la télévision nationale ou de la radio France Internationale, même si les forces de défense et de sécurité rôdent ça et là derrière des terroristes sans foi ni loi et armés jusqu'aux dents au fin fond du Sahel. Même si le néocolonialisme est partie intégrante de la politique africaine, même si c'est juste un tribut de la politique du mouton espion de l'Occident, même si en Afrique, des jeunes filles se prostituent pour avoir de quoi manger, même si au Niger, un mouton minier est engagé corps et âme pour enrichir les réacteurs et l'arsenal nucléaire de la France, même si en Afrique, un mouton militaire et militant pour la France s'est engagé à assujettir les peuples tchadiens, même si au Guinée, un mouton petit s'est permis de restaurer la confiance perdue entre un pays dit des droits de l'homme et l'ancienne capitale des grands empires ouest-africains. Même si en Afrique, un certain nombre de moutons réactionnaires se sont permis de rompre le projet de la Fédération du Mali. Même si au Zaïre, un mouton tordu a introduit et nourri les loups sauvages de la Belgique qui ont exécuté les vaillants panafricanistes Patrice Lumumba. Même si en Afrique, des moutons intellectuels et originaires de la Côte d'Ivoire ont réussi à sanctifier le système esclavagiste et cynique forgé par les moutons au cran chauve qui a jadis gouverné toute l'Afrique de l'Ouest, au bon vouloir du galant du général de Gaulle. Même si au Cameroun, un mouton paranoïaque et périmé a réussi à tordre le cou à la démocratie camerounaise pour honorer les chanteurs de la démocratie qui condamnent la politique africaine quand elle ne répond pas aux critères du caprice français et européen. Même si en Afrique, un mouton suicidaire a réussi à planter un couteau de la haute trahison dans le dos de la patrie des hommes intègres. Même si au Maghreb, un certain nombre de moutons racistes ont regardé avec un œil sournois les derniers instants du guide libyen laissé à lui-même face aux loups sauvages de l'Occident. Même si en Afrique, des moutons démoniaques ont réussi à sanctifier les vestiges de la politique de Bokassa dans la République centrafricaine. Même si au Bénin, un bon nombre de moutons tordus ont tourné la tête pour ne pas voir l'emblème du royaume perdu d'Abomey. Même si au Nigeria, des moutons malmenés et aliénés ont corrompu l'esprit et l'espoir de la plus grande économie de l'Afrique. Même si en Afrique du Sud, des moutons amnésiques ont oublié les longs chemins parcourus par Nelson Mandela pour la liberté, en dépit du respect des droits d'un peuple
déjà meurtri par l'apartheid et les complexes occidentaux. Même si au Mali, des moutons psychopathes ont oublié les codes de l'honneur et les principes qui ont animé les pères fondateurs de la Fédération du Mali. Et même si en Afrique, des moutons militants de l'UEMOA ont orchestré le déclin de l'économie de toute l'Afrique de l'Ouest. Même si en Afrique, des moutons syndicalistes de la CEDEAO ont contribué à intimider la politique africaine.